Salm 82. Salm di Asaf. Diu al jeve in pîts te semblee dai dius, framieç dai dius al fâs sentence. Fin cuant fasareiso sentencis no justis e i tignareiso man a la int triste? Cjapait invezit la difese dal biât e dal uarfin, faseit justizie al misar e al debul. Dait socors al debul e a chel ch'al è in miserie, de strente dai triscj deliberailu. Ma lôr no capissin, no rivin adore. E je dute tal scûr la lôr strade, ancje s'a clopin dutis lis fondis de tiere. Jo o ai pensât: o sês ducj dius, o sês ducj fîs dal Altissim. Ma o varês di murî compagn di ducj i umins, a pâr di Ognipotent o colarês. Jeve sù, Diu, e fâs justizie su la tiere. Cussì tu varâs la ereditât di ducj i popui. Salm 83. Cjant. Salm di Asaf. Diu, no sta restâ suturni, no sta tasê, no sta restâ cence fâ nuie, o Diu. Parcè che ve, i tiei nemîs a sjarpedin, a alcin la creste chei ch'a ti àn in asse. Cuintri dal to popul a fur ducj in cuntristerie, cuintri dai tiei amîs a complotin e a àn dite: Dai, frucionìnju, di mût che no sedi plui un popul, che no si vedi indiment il non di Israel par mai. Si son metûts propit ducj d'acordo di fâ cuintri di te une aleance. Cui Ismaelits lis tendis di Edom, cui Agarens chês di Moab, Gebal cun Amon e cun Amalec insiemi, dutune cu la int di Tir la Filistee. Parfin Assur si è butât cun lôr, e ai fîs di Lot ur dà man fuarte. Fasiur come che tu âs fat a chei di Madian, come cun Sisare e Jabin tal rio di Chison, ch'a son restâts fruçâts in Endor, ch'a son daventâts ledan pe campagne. I lôr caporions come Oreb e Zeb ridusiju, i lôr sorestants compagn di Zebè e di Salmane. A vevin dit: Cjapìn nô la tiere di Diu. Diu gno, come un burlaç ridusiju, precîs dal stranc che ator lu pare l'aiar, come un fûc che il bosc al imborece, come une fogule che lis monts a fische, coriur daûr cul to burlaç intune, che ju violdi di sanc la boadice. Tapone di vergogne la lôr muse, par ch'a si metin a cirî il to non, Signôr. Ch'a restin sbarlumîts e plens di pôre pai secui a vignî, ch'a fasin une fin disonorade. Cussì a capissaran che dome tu, che Signôr tu ti clamis, tu sôs l'Altissim sun dute la tiere. Salm 84. Al mestri dal coro, seont la melodie dal Ghitit, dai fîs di Core. Salm. Ce tant gjoldibilis ch'a son lis tôs cjasis, Signôr des schiriis. La mê anime e pene, e pai andits dal Signôr si dislît. Il gno cûr e la mê cjar a gjolt tal Diu vîf. Ancje la passare a cjate une cjase, e il so nît la sisile dulà poiâ i siei piçui. Dongje dai tiei altârs, Signôr des schiriis, gno Re e gno Diu. Furtunâts chei ch'a vivin inte tô cjase, a puedin cjantâ lis tôs laudis cence soste. Furtunâts chei che in te a cjatin il lôr ripâr e che a àn tal cûr las tôs stradis. Chei ch'a passin pe concje des lagrimis, in risultive le trasformin. Ancje la prime ploie di benedizion le incolme. E cjape simpri plui pît la lôr vigorie, a rivaran a la fin denant di Diu in Sion. Signôr, Diu des schiriis, scolte la mê preiere, slungje, Diu di Jacob, la tô orele. Viôt, Diu, di chel che nus pare, cjale la muse di chel che tu âs ungjût. Une zornade tai tiei andits e vâl propit plui che no mil altris. O ai sielgjût di stâ sul soiâr dal gno Diu, pluitost di vivi tes tendis de int triste, parcè che il Signôr Diu al è ripâr e soreli. Lui al furnìs gracie e glorie. Nuie di ben il Signôr nol al dinee a di chei che a cjaminin pe strade drete. Signôr des schiris, furtunât l'om che dome di te si fide.